¡Golazo! ¡Gol! Na rede! Isso, boa, 1, 2, isso. Continua, 1, 2, 1, 2, isso. 1, 2. Boa. Na área, Luigi. Boa. Fabio, Fabio, aqui. Eduardo, tá de mano, Eduardo. Fala. 1, 2, vai dentro. 1, 2, vai dentro. Boa, recolou, recolou aí dentro, tá bom, tá bom. Isso, boa, Jotinho. Vai lá, Luiz! Luiz! Vai lá! Vai, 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 vai! Pega a Elisa! Vai com o outro! Boa, Luiz! Ah! Vamos pegar, vamos pegar! Sai daí, pega, sai daí, vai receber você, vai receber. Sai daí. Capricha, Arthur, sem levantar o pé, hein? Vem, Arthur, vem, Arthur. Vai dentro, vai dentro! Boa. Aí. Golaço! Gol! Na rede! Golaço! Gol! Na rede! Boa! pra ele pegar. Vai no dele, vai pra ele da zaga. Vai lá. Isso, Robinho. Bola no chão. Boa. Passa, passa, Robinho. Passa. Aí, ó. Calma aí, ó. Ali, ó. Adianta lá, adianta lá, Pedro. Vai lá, vai lá. Vai lá pegar, marca lá. Estevão, Estevão, vem aqui, ó. João, João, vai jogar, vai jogar. Golaço! Gol! Na rede! Henrique, chama ali, ó. Isso! Vamos aí, vamos aí. Um cada um, um cada um. No meio ali, ó, no meio ali, ó. No meio. Sem pau. Sem pau. Vai na frente, Murilo. Vai pedir. Heitor, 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 Heitor. Vamos, Gui, vamos, Gui. Mania de pular uma bola. Vem, por aqui, por aqui. Vamos, vamos. Firme, firme, firme. Saiu dele, saiu dele. Ei, ei. Sem pau. Sem pau. Sem pau. Heitor, pra frente, toca pra frente.